ıslaşmaz, biz ıslaşmaz. Kapar eder ruhtan ağır, toran dost biz, toran dost biz. Kın ısıp kettik oy. Kısta erterek jaz bolsa eken de barmandaushu edim. Endi kısta sağınıp jatırmın. Şirkin, Çimganga barıp özeninin jağasında dem alsam koy. Al menin Medeuge barğım kelip jatır. Dostlar, ne aytıp kettiñger? Odan da oyınğa dayındalayık. Dırs aytasın. Bul jolı kanday sayıs bolar eken? Samarkandı kördük, Taşkentke de bardık, şarındı tamaşaladık. Bul jolı bir suuq jerge barsaq koy şirkin. Dostlar, uaqt bolıp kalıptı. Bölmege barıp ülgermeymiz. Osı jerden kireyik oyınğa. Söyteyik. Жаңа ғана терлеп тұр едік, енді жаурай бастаған сияқтымын. Біз қайдамыз өзі? Біз Бішкек қаласындамыз. Бұл қала Қырғызстанның астанасы. Біздің мақтанышымыз. Бұл жердің ауа-райы ылғи осылай суық болып тұра ма? Жоға, айналаға қарасам, мұнда қазір қыс мезгілі сияқты. Құрметті қатысушылар, келесі кезең Қырғызстанның астанасы Бішкекте өтеді. Тапсырмаға келсек, әуелі бұл елдің атын әлемге танытқан батырдың ескерткішіне барып, күміс теңгені аласыңдар. Сосын қала сыртындағы сан мен судан тұратын тау шаңғысы базасына жол тартыңдар. Сәттілік серік болсын. Темір, мені кешірші. Мен өз қателігімді түсіндім. Енді қайталамаймын. Тағы не дейсің? Шын айтам, сөз берем. Сен шынымен өз қатеңді түсіндің бе? Әрине. Жарайды онда, кешірдім. Мен де кешірдім. Достар, бұл орақтың кезекті айласы болып жүрмесін. Жарайды, сонда да кешірейік. Достасайық. Рахмет сендерге. Бұл сайыстың шартын бірге орындайық. Жарайды. Бізбен бірге жүр. Мұнда бір гәп бар. Абайла, темір. Рахмет, орақ. Біз қайда бара жатырмыз? Құрман, сен білетін шығарсың. Қазір-қазір. Қырғызстандағы ең танымал батыр Манас. Оның ескерткіші бар. Алдымыздағы көшеден оңға бұрыласыңдар. Манас деймісің? Алматыда Манас деген көшенің барын білемін. Ал мен Стамбулға барғанда Манас ескерткішін көргенмін. Манас атты жыр бар. Ол әлемдегі ең ұзақ жыр ретінде Гиннестің рекордтар кітабына енген. Сен де біраз нәрсе біледі екенсің ғой. Ахан, қойсаңшы. Жарайды, жарайды. Кешір, орақ. Ештең етпейді. Құрман, енді қайда барамыз? Қазір-қазір. Сан мен судан тұрады деме? Бізде тау шаңғысы базасы көп қой. Енді оның бәрінің аты ұқсас емес шығар? Қане, ойланып көрші. Тау шаңғысы базасының бәрі қаланың сыртында. Әуелі қаладан шығып алайық. Құрман, қайда барамыз? Қазір. Бізде ондай жер көп қой дейм. Қара көл бар. Ақташта да шаңғы тебуге болады. Қашқа суда сырғанадық. Сосын, сосын, таптым. Сан және су. Бұл тоғыз бұлақ қой. Жарайсың, досым. Осы жерден оңға бұрылайық. Достар, абайлаңдар. Мына жер қауіпті екен. Досым, аманбысың? Бәрі дұрыс сияқты. Қазір көмектесемін. Кемені жөндеуге көп уақыт қажет. Үлгермейміз. Сен менің кемеме отыр. Достар, бәреге жақындап қалыппыз ғой. Алақай, аз ғана қалды. Аңқаулар, қақпаны мақыры түсірдім бе? Ақымақтар. Екеуің бірдей менің кемеме сыймайсыңдар. Орын жоқ. Бірақ менде бір ой бар. Қолымнан келді, алақай! Жарадың, досым! Енді мәреге асығайық. Қулықты менен үйреніңдер. Шынымен сеніп қалғандарыңа таңым бар. Орақ, сен артық кеттің. Әр нәрсенің шегі барын ұмытпа. Өй, ақылды бола қалмаш. Сайыс барған сайын қызат сөйде. Бүгінгі ойында орақ өзінің жүйріктігімен көзге түсті. Жарайсың. Жігіттер, мен жаурап қалдым. Менде. Ертерек өзіміздің жып-жылы бурабайымызға қайтайық. Ай, рахат ай. Бойым жылып, жақсы болып қалдым. Құрман, неге көңіл күйің жоқ? Бүгінгі ойында
Orakka eses bergenimizge aşulanıp oturum. Eşten etpey, dostum. Esesine Bişkekti tamaşalap, Manas Batır turalı bilip kayttık. Kıs bolsa eken degen armanımız da orındaldı. Dürüs aytasındır.